Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona vizita Primeiru-Ministru Austrália nian to'o ona iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, ho aviaun Royal Australian Air Force. No daudaun ne'e ita haree katak iha ne'e estudantes no mós sidadaun sira entuziazmu hodi forma iha dalan hahú kedas iha Aeroportu Internasionál nian no to'o iha Rotunda Comoro Dili, hodi kaer bandeira Timor-Leste no mós bandeira Austrália no imajen Primeiru-Ministru Austrália nian hodi hein atu simu Primeiru-Ministru Austrália. No iha oras ne'e daudaun iha ami mós hakarak husu opiniaun husi sidadaun sira ne'ebé daudaun forma iha dalan hodi simu PM nian, sira-nia sentimentu kona-ba vizita ne'e rasik. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, mós. Oinsá ita-boot nia esperansa kona-ba vizita Primeiru-Ministru Austrália ne'ebé daudaun ne'e to'o ona iha Timor-Leste? Ya, ha'u-nia preparasaun ne'ebé maka hamutuk ho ami-nia estudante sira iha eskola 30 de Agosto, ohin ami mai partisipa atu simu Primeiru-Ministru Anthony Albanese mai vizita ami-nia rain Timor-Leste. Tanba ami-nia rain ne'e foin mai independénsia, ami presiza mós atu iha ulun boot nasaun rua ne'e presiza atu servisu hamutuk, fó liman ba malu atu nune'e bele lori ami-nia prosesu dezenvolvimentu, liuliu ba ami-nia rai Timor-Leste bele hetan di'ak ba futuru. Estudante hira maka ohin ita-boot sira organiza hodi mai hein iha ne'e hodi simu vizita Primeiru-Ministru Austrália nian ne'e? Di'ak, ami-nia estudante sira husi eskola 30 de Agosto ne'ebé ohin mai partisipa atu simu Primeiru-Ministru Austrália ne'e, iha ne'e kuaze 1000 e tal ne'ebé maka husi estudante nonu anu to'o iha sétimu anu, hamutuk kuaze 1000 resin maka ohin iha marka prezensa. Sira ne'e koloka iha fatin ne'ebé, balu iha aeroportu, balu karik sa'e ba eskola ne'e? Husi nonu anu nian mak koloka besik mai iha aeroportu ne'e oin, i depois balu to'o iha rotunda, i to'o mós iha eskola 30 de Agosto ne'e oin. Ita-boot sira mai forma iha ne'e karik antes ne'e hetan kontaktu husi governu atu organiza estudante sira mai iha ne'e? Tuir informasaun ne'ebé iha, ohin dadeer ami rona informasaun ne'e husi kedan ne'ebé karta mai husi Ministériu Edukasaun, katak eskola hotu-hotu tenke mai para atu prepara simu Primeiru-Ministru Anthony Albanese ne'ebé atu mai vizita ami-nia rain, liuliu iha Timor-Leste. Bandeira ho imajen sira-ne'e sé mak prepara? Bandeira ho imajen sira-ne'e prepara husi Ministériu Edukasaun, ne'ebé maka distribui mai ami eskola ida-idak iha liuliu iha Dili laran. Espera katak ho vizita ne'e sei hametin liután ita-nia lasu kooperasaun nasaun rua. Di'ak, iha vizitasaun ne'e ami fiar katak ho vizitasaun ida-ne'e bele lori pás no hakmatek mai ami-nia rain, liuliu atu servisu hamutuk hodi lori dezenvolvimentu nasaun doben Timor-Leste la'o ba oin. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ne'ebé ami halo ho profesór sira ne'ebé organiza estudante sira hodi simu vizita Primeiru-Ministru Austrália nian, ne'ebé la kleur tan sei sai husi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, hodi kontinua ba Palásiu Prezidénsia Bairru Pité Dili, hodi halo enkontru ho Prezidente Repúblika doutór José Ramos Horta. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña nafatin viajen ka Primeiru-Ministru nian ne'ebé oras la kleur tan sei sai husi Aeroportu Internasionál no hodi hakat ba Palásiu Prezidénsia Bairru Pité Dili.